We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uninan Balitang Bicolandia. Hatudmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa ning katotohanan. Mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdig sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Dahil maininigar na mantang nagahaloy, mas nagiging maarasahas ang panahon bago sa nasa Bicol Region, kundi sa bilog na nasyon. Katakod ka yan, implementasyon kan blended learning para sa pirang eskwelahan sa rehiyon, soportado kan CHED as in DepEd. Uyan report. Huli sa labing init kan panahon, nagkapirang higher educational institution na sa Bicol Region ang nag-implementar nin blended learning modality. Kabali na digdi ang Bicol University sa Albay as in ang Catanduanes State University sa Catanduanes. Sigun sa CHED Bicol, balido ang siring na lakdang kan eskwelahan. Urug na ta nakapalawg ini sa CHED Memo No. 4 Series of 2020 as in CHED Memo No. 6 Series of 2022. Higher education institutions po may decide to shift to flexible learning as the need arises. Pero po ibig ko sabihin, in force and in effect pa po itong CHED Memorandum Orders on the adoption of flexible learning modality. Sigun sa DepEd Bicol, nagkapirang mga eskwelahan naman sa rehiyon ang nagpahayag nin intensyon na mag-implementar nin alternative delivery mode. Inininhuli sa epektong darakan mainit na panahon sa pagklase kan mga estudyante. Kabali na digdi ang nagkapirang eskwelahan sa Sorsogon na nakatalaan ng mag-implementar nin modular distance learning. Ang epekto kang init, bako man talagang gabos. Pero araw ka ining mga nasa syudad, ining mga very exposed talaga sa init, kulang sa ventilation, sa kahoy, we expect them na ma-adapt sinda kang alternative delivery mode. Sa Mayo 5, nakatalaan man ang magkundusir ning committee meeting ang Schools Division Office kan siyudad ni Naga. Digdi sa indang tutukaroon ng mga suyestyon at sinrekomendasyon kan mga eskwelahan kung ano ang lakdang na sa indang gigibuhon o ipapautob. Ka mga nakaaging weeks, for example, may mga nag-request ng mga school heads, like pag may power outage, bako sana siya sa weather. Pero halimbawa, mayo po ning kuryente, pinapayagan ta po modular. Dugang panikulyano, inian enot na beses na ang mga estudyante nagkaklase sa panahon ning tig-init. Kaya sa inda ining tututukan, urug na taday pwedeng isakripisyo and comfort as in saludkan mga ini. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Operational na ang panibago asin dugang na water source kan Libmanan Water District sa Barangay Paguring Nuevo. 5,000 na koneksyon ang kapasidad kaini. Sakto man subuot na ini nahaman antes maeksperyensya ang pagpiga-antisiparan na El Nino. Sigun kay General Manager Rodolfo Jimenez Jr., sa tabang kaini makakasyerto ang mga konsumidor sa bastanteng supply ng tubig durante kan panahon ng tig-init. Mapadagos man subuot ang sa indang pagrasyon ng tubig sa pagtarain na banwaan siring kan kabusaw. Alagad sa ibong kaini ang pangapodan kan liwad na lugod di iman magsayang ng tubig asin magtipid sa konsumo. Ang projection namin, ma'am, makakaya namin kasi may bago nga kami. Yung bagong water source na may capacity na 5,000 connection yung capacity nun eh. Medyo confident kami pagdating ng El Nino. Makakapag-supply din naman kami. Coffee lover ka ba o mahilig sa arak? Sigun sa Department of Health, dikit na bawas muna sa pag-inom kan mga iningo niya na tig-init huli ta posible yang mapuli sa heat exhaustion o heat stroke. Dugang na detalya sa report na ini. Dawa mainit ang panahon sa laog ni Sarong Aldaw, dai mababa sa 4 na beses kung magkape ang 33 anyos na si Jennifer. Coffee is life nga ni Daa. Urug na tayo iniya nagtatao sa iyanin kusog sa pagtrabaho. Pag alis sa trabaho, pag may trabaho ako, nauri kami utto. Garo,
pag pagal-pagal ako gusto ko magkape. Para garo maano ang pagal ko, mahali ang pagal. Sigun sa Department of Health Bicol, mayong maraot sa pag-inom ning kape. Alaga dapat man na in moderation mo na ini ngunya na tig-init. Siring kaya kan pag-inom nin arak, makusog makapadehydrate nin lawas ang pag-inom nin kape, huli sa caffeine ka ini. The reason is, itong mga inumin na ito, kapag nasa loob ng katawan, ang ginagawa ay kinatanggal yung tubig sa loob ng katawan, dehydration. So pinapaihi tayo ng pinapaihi. So the more na pinapaihi tayo, definitely mababawasan yung tubig sa loob ng katawan. Sa oras na madehydrate na ang lawas, dumanaman na lang kawan posibilidad na magkaigwanin heat exhaustion na pwedeng mapuli sa heat stroke. Kung kaya imbes na kape asin arak, tubig na sana ang inumon. Dati 8 glasses, no, yung sinasabi natin. Ngayon sa tindi ng init, definitely dapat more than 8 glasses of water tayo in a day. Katakod kay ni nagpagirumduman na nahensya sa publiko na pirming i-maintainir ang proper hygiene asin pagkakanin mga masusustansyang pagkakan, tanganing makalikay sa mga helang na darakan paburubagong kondisyon kan panahon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, mainit asin maarasas na long weekend ang piglalaoman sa dakulang parte kan nasyon. Sa presente Mayo ni nanotarang raot nin panahon o bagyo hasta sa katapusan kan Abril, alagad padagos na ma-e-experyensya ang easterlies. Sa heat index forecast kan pag-asa para sa aga, haralangkaw na temperatura ang piglalaoman sa pirang lugar. Siring kan 44 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, 43 degrees Celsius sa Sangli Point sa Cavite, 42 degrees Celsius sa Apari, Cagayan asin Rojas, Capiz. Mantang maabot man sa 41 degrees Celsius sa Puerto Princesa, Palawan. Sigun sa pag-asa, bilog na nasyon ang makakamate nin mapanganuro na kalangitan. Kung may lakaw po kamo, dai paglingawan magdaranin payong hulita dai pigahali ang tsansa nin pag-uran na darakan localized thunderstorm sa hapon o banggi. Mga umahan sa Sarong Barangay sa Malinaw, Albay, inatake kan pesteng tungro. Mga paraoma, aminado na labi ang kalugian ninda huli sa insidente. Uyan report ni Rosie Nieva. Labi ang panghihinayang kan mga paraoma sa Barangay Bal sa Malinaw, Albay. Ang piglalaoman kaya ninda nga anihon na paroy, dai na mapapakinabangan sa ngunyan. Nagatake kaya ang tungro, sarong klase nin ulod na nagkakakankantangkay kan mga tanom na paroy. Asin ang resulta, nagiging color yellow hasta orange ang mga dahon asin naluluyos ang mga bunga. Sigun sa mga paraoma, dai na kinakaya kandaw anong klase nin pesticide o insecticide ang tungro. First time po siya na nagkatungro digi sa muya ang araw kaining kunyan. So nangyari po sa pagtarok may po kunyan digi. Ang ano po sir, dahil lang kainin sa sobrang uram po siguro tapos... So nag-hybrid po kami, talagang tinamaan po talaga sa hybrid. Sigun ki Paterno, haros ang gatos na kaban o kantidad 20 mil pesos ang kalugian ninda huli sa nasambitan ng peste. Ang iba sa inda, swerteng nakapaani pa kan paroy arog ni Tatay Ferdinand kan Barangay Balading na labian pasalamat na dai na nadamay kan peste ang sa iyang umahan. Nakaani dito yun, gayngani ka ba nga? Mientras tanto, nagbisita naman ang technical team kan Provincial Agriculture Office sa apektadong lugar para sa inspeksyon asin lakdang nagigibuhon nganing matabangan ang mga paraoma. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Naga City asin Camarines Sur nangyenot sa pigkundusir na palarong Bicol 2023. Holistic development kan kaakian pigtutulod kan DepEd Bicol mantang padagos na pigtututukan ang pag-adal kan mga estudyante. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Opisyal nang nagtapos ngunya na aldaw ang 2023 Modified Palarong Bicol, ang isinagibong culminating program sa Naga City, Modified Man. Kunsayin ang mga nag-attendir, mga opisyal na sana asin sports coordinator kan Lambang Schools Division Office. Sa final and official results kan sarong semanang palaro, pigdeklarar na overall third runner-up ang SDO Ligao City na may 43 gold medals. Second runner-up with 46 gold medals man ang SDO Camarines Norte. Ang SDO Camarines Sur
na nakakuan in 56 gold medals, iyo ang pigdeklarar na first runner-up. Mantang an overall champion na nakasungkit nin 76 gold medals, ang school's division office Kanaga City. But best effort po yan kang gabos. Pero siyempre, ang samong pagsaludo, pagpupugay, sa talagang yaon sa playing field. Ang samong mga atleta, atletang nagenyo, mga coaches, trainers, chaperones. Ini po, nagdadarala naman sa tuya Kimaray na pag-asa. Dakulang pag-asa na kita pwede tapang ma-perform Kimaray ang sa tuyang obligasyon pag-abot sa larangan palaro. Sigun sa DepEd Bicol, mantang may mga for improvement pa, magayon ang naging implementasyon kan modified palaro sa rehiyon. Ini, pwede man subuot irekomenda, naliwat gibuhon sa mga masunod na taon. Digdi na di-develop ang sa indang holistic development kang aki, as in itong may mga potential na maging athletes talaga, yun na ini ang training ground for them. Sunod naman na andaman kan ahensyaan palarong pambansa. Alagad pigsyerto man ni Dr. Sadsad na dai maaapektaran ang pagklase kan mga estudyante ninhuli ta ang training kan sports club gigibuhon after class as in tuyong weekend sana. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pirang personahe Kanaga City Health Office nagpositibo sa COVID-19. Mantang Bicol Medical Center pinahimutikan ang naglalakop na impormasyon dapit sa subot dagmang na na-admit ngunyan sa ospital na positibo sa COVID-19. Uyan report ni Jessica Kalinog. Kung may tuyo sa Naga City Health Office, may kahaputan, makuanin medical certificates o permit o makonsulta sa doktor. Ang mga bintana na inisaluwas kan opisina, iusanaan ipigtutugot na lokasyon para sa nasambit na mga transaksyon. Window transaction sa nakayaan pigtugutan ngunyan kan City Health Office, makalihis na magpositibo sa COVID-19, anday mababa sa 10 nindang mga personahe. Day man po alarming, based on the findings, asymptomatic, mild. But nonetheless, kaipuhan man po na magpasiguro. Lalong-lalo na sa mga enclosed premises, si pagsulot na kan face mask, dawa na po nga ni optional, I would advise na gamitin po siya. And especially in health facilities. Sa presente, nagkapir ang mga personahe pa Kanaga City Health Office ang nagsairarom sa swab testing. As in oras na magnegatibo ang resulta kan mga ini, piglalaoman na mabalik normal naman ang sa indang operasyon. Mientras tanto, pinahimutikan man kan Bicol Medical Center ang naglalakop na mensahe sa social media na subuot dakol na ang mga COVID-19 patients sa ospital, kaya pano naman ang modular ward as in emergency room. Pigtawan doon kan manhamiento na susog sa Article 154 kan Revised Penal Code, may katampad na penalidad ang si Sayman na mapaluwas din sa lang mga impormasyon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Non-remittance as in non-registration of business. Pirasa na sa nanutarang mga bayolasyon kan SSS sa ginibong run after contribution evaders kan ahensya sa Camarines Sur. Ini as in iba pang detalye aramon sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, sarabay-sabay ang labisang gatos na opisina kan Social Security System sa Bilog na Nasyon na nagkondusir nin paglapag sa mga employer na nakakalingaw ng obligasyon sa indang mga empleyado bagin sa mismong ahensya. Anong na mga employer sa manlain-lain na banwaanin Camarines Sur ang binisita kan mga personahe kan Social Security System para pagirumduman ang mga ini na magkomplisa sa indang responsibilidad sa indang mga empleyado bagin sa ahensya? Kaibahan sa mga dinumanan kan ahensya an banwaanin minalabak asin manpili. An aktibidad na ini an pakikisumaro kan SSS Naga sa kinundusir na nationwide simultaneous run against contribution evaders o race ngunya na aldaw. So we have 6 and all in Bicol division
simultaneous to ano na branch. Tigaan naman po. But siguro sa susunod, dun sa regular conduct niya, siguro po madadagdagan na ito. Mga nagninegosyong may kinaraman sa construction, animal clinic, catering, general merchandise, driving school as in metal forming machinery, ang sinerbihan ka na hensya, nin compliance order na kaipong e-comple sa loob ng 15 dias. Ganun na rin naman na mag-set po ng meeting about dito po. Non-remittance as in non-registration, ang pirasana sa mga pagbelgan na nanotaran ka na sambitan ng opisina. Pirang years ago, na-file ang meeting case for non-remittance, tapos igwana naman siyang violation. Kaya lang po kaya, in the fiscal level, they can still settle. Puon Enero hasta Desyembre ka nakaaging taon, uminabot na sa 17 ang nakasuhan ka na hensya na kunsain 20 kaso ang naiplantar sa mga ini, kun kaya pagirumdom kan opisina, magkomple sa sain na mga responsibilidad basado sa nakapalaman sa mga existidong lay. Kate Anlak dang nainikan ahensya ko mo partinaman kan tabang ninda sa mga obreros sa pagsilbar niya to kan Labor Day sa Lunes. Mga obreros na nag-aagrangay na nakakaltasan kan sa indang bulan ng sweldo sa paghunat na napapaduman sa indang kontribusyon sa SSS ang kinakaltas sa inda alaga dahil man pala napapaduman sa indang hulog dahil taday man pala nini nahuhulugan kan sa indang mga employer. Kate? Jos Mabalos Chris. Iglalauman na dagos ng mapunan ang development and rehabilitation kan Diet Airport sa probinsya ng Camarines Norte. Inimakalis makakuanan in pondo ang provincial government para sa pag-irahay kan mga pasilidad sa laog kan nasambitan ng aeropuerto. Napagarama na nasa 225 million pesos ang pigtagamakan gobyerno para sa proyekto. Apwera sa airport, mautman na marealisar kan provincial government ang pagbugtak nin wharf sa mga banwaan kan Vinsons, Paracale, asin Jose Panganiban na kadalasang pigigibong jump-off point tuyong paduman ang mga turista sa Calaguas Group of Islands. Sa pagini, mas magiging salbado asin madali ang biyahe pasiring sa nasambitan ng mga isla asin mataupanin dugang na trabaho sa mga tao sa lugar. Occupational and Speech Therapy Facility planong ipatindog sa Camarines Norte para sa children with special needs. Valenzuela City LGU matabang man para ma-realisar kan probinsya ang nasambitan ng inisyatibo. Uyan report ni Rosie Nieva. Sa Arual daw naginibukan Diyos, bako ng bago para kay Arlene ang manlain-lain na klase ng diskriminasyon, inihuli sa pagkakaigwa niya nin Aki na igwang speech impairment. Padikit-dikit man subot ining nalalabanan ni Arlene asin kan aking si Joy sa paagi kan special education program kan DepEd. Hindi naman dapat ikahiya yung ganyang bata. At kailangan talaga ng suporta ng magulang pagka ganyan na meron kang anak na may kapansan. Alagad aminado ang SPED teacher na si Melody Naing na saditan sa indang pasilidad para sa siring na special na klase nin pagtutukdo. Normal naman sa kanila na may tantrums, yun nga lang medyo maliit yung classroom namin for ideal classroom ng isang SPED class. Para matutukan ang mga pangangaipo kan children with special needs sa arog ni Joy, masarong puwersa ang lokal na gobyerno kan Camarines Norte asin Valenzuela City para sa planong pagbugtak ng Occupational and Speech Therapy Facility sa Camarines Norte. Sa paaging ini matatabangan man pati ang mga magurang arog ni Arlene sa tabang kaya kan pasilidad, makakasabay ang mga aking ini sa pakikipagkapwa-tao. Mag-establish po tayo ng isang lugar para sa kanila. Naka-enclose po ito. Pangalawa po is, ang number one po dyan is the budget. Pangalawa is lugar. Pangatlo is the occupational therapist. Sa ngunya nagpapadagos ang pigigibong preparasyon kanasambitan ng mga LGU para dagos ng ma-realisar ang nasambitan ng proyekto. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Maging parte ka ang pagpapakusog kan GMA Network. Nasa 41 job opening ang pigo-presil ngunyan kanangyenot na media organization sa nasyon. Kabali po dyan ang Senior Graphics Specialist, Senior News Content Specialist, Senior Project Manager, Senior Promo Writer, Senior Visualizer, Social Media Head, Social Media Specialist, TV Transmitter Technician, as in Video Research Specialist. Para sa kabilugan detalye as in requirements, bisitahon sana ang careers.gmanetwork.com. Be the next gen, Kapuso! In-
Inihini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Inihini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Nasa 280 hog raisers na apektado kan ASF kan 2020, nakaresibi nin piglets as in feeds hali sa DA Bicol. Bicol mayo nang aktibong kaso nin African swine fever sigun sa ahensya. Uyaan report ni Chris Novello. Pig distributor na Kanaga City Veterinary Office ang enot na batch din 150 piglets sa poco mas o menos 280 na mga hog raisers na naapektaran kan African swine fever. Hali ang mga piglets na ini sa Department of Agriculture Bicol. May kasama itong isang sakong feeds. Yan na yung bali ang tulong na magagawa ng Department of Agriculture sa mga swine raisers dito sa Naga na naapektuhan ng ASF. Mantang nakatalaan man sa aga ang second batch kan pagdidistribuir kan mga piglets sa Barangay Carolina. Sigun sa datos kan City Veterinary Office, Enero 2021 pa kan huring nakapagrehistro nin kaso ng ASF sa syudad. Mientras tanto, dawa mayo na nin probinsya sa Bicol na apektado kan ASF, na ibang girarin nagpapakakampante ang DA nin huli ta may mga lugar pa sa luwas kan rehiyon na may mga kaso pa kan nasambitan ng helang. Ngayon, wala tayong binabantay ngayon ng mga active cases. Wala naman na sa mga ano natin monitoring sa mga blood routine blood sampling, wala naman tayong nagpa-positive na. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Rinibong estudyante ang nagpatribayanin kaaraman sa manibaybang asignatura sa pigundosir na Battle of the Wise sa Tercer Distrito kan Camarines Sur. Bilog na detalya sa report na ini. Labanan intibay pag-abot sa pang-akademyang kaaraman. Yan ang naging sentro kan Battle of the Wise Congressional Level na pigundosir sa Rodriguez National High School sa Pili, Camarines Sur. Maabot sa 32 na pampublikong eskwelahan, hali sa Tercer Distrito ang presente sa aktibidad. This is special kasi kahit naapektuhan sila ng pandemic, still nandun pa rin yung talino at galing ng aming mga mag-aaral sa SDO Camarines Sur. Sa paagining quiz, nagpakitang gilas ang mga estudyante sa manibaybang asignatura. It may help the student to have a confidence po para po sumali pa sa ibang competition. Nabistado po ako ng mga some estudyante po na naging close po. Dahil lang po sa experience na syempre magiging competitive sa pinaglalaban po na kanya-kanyang subject, but also the friendship po na nabuo. Obeto ang aktibidad na mapatalubo ang karaman kan mga estudyante sa aspetong pang-akademya. So nasasanay po silang maging malawak po ang kanilang kaisipan sa larangan ng tinatawag naming minimum learning competencies. Ang mga nanggana sa nasambitan ng kompetisyon, masalang man sa Battle of the Wise Division Level, nagigibuon sa masunod na bulan sa Sarong Mall sa siyudad ni Naga. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Bicolano performers nag-uprisir nin libreng harana tuyong banggi sa Plaza Rizal sa siyudad ni Naga. Kung tanong nin dayan, pigigibo aramunta sa istoryang ini. Sa taho kan siribut na mga namamasyar, mapa-estudyante man o empleyado, madadangog asin madadalan ang magayon na musika na ini sa Plaza Rizal sa siyudad ni Naga. Yan ang pigaapod na basking o pag-perform nin voluntaryo karibay ang donasyon. Ang mag-ilusyon na sinda Candy Asin Kyle na pasingalong pa mantang namamasyar sa plaza. Pag ganyan kasi diba kalimitan sa mga ano lang, nakikita sa mga amusement park tapos may bayad pa. So nakakatuwa, syempre bilang bakasyonista dito sa Naga, maaabutan mo yung mga ganyang performance. Mas maganda ngayon kasi kahit papano, libre siya, diba? Donation lang, tsaka kumagana lang ibibigay mo. Kanakalisan ng taon kan punan kan grupo kan mga Bicolano performer ang nasambitan ng busking. Hasta sa day na mababa sa 3 beses kada semana kung mag-perform sin dadigdi. Dating ang tingin sa amin is, pag kumakanta ka sa plaza, may bit-bit kang gitara is manlilimos ka. Pero binago namin yung culture na ang tingin sa amin ng tao is entertainer. Maganda man sa feeling, parang nakakawala siyang pagod, stress, kumbaga. Parte man kan sa indang nakukuha ang donasyon, ang plano manindang gamiton para sa Sarong Outreach Program para sa mga street children sa syudad. Payuninda sa kapwa performer. Yan, huwag kayong pumayag na burahin ang hiya yung talento nyo.
Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Barbie Forteza asin David Licauco liwat na mapakilig sa saindang first movie together. Mantang Bicolano clasher na si Mark Avila laog na sa top 6 kan The Clash 2023. Uyan report ni Don Jimenez. Liwat na mapakilig sin The Barbie Forteza sin David Licauco sa primero nindang movie together na That Kind of Love. Pigpo na na ang taping kan sa indang romantic comedy movie na syertong madaraning kaugmahan sa fans kan Barda. Biniliban man si Asia's Limitless star Julian San Jose huli sa iyang version kan Voltes 5 theme song kasabay kan pagluwas kan official music video kaini. Enot na nadangog ang kanta sa premiere kan Voltes 5 Legacy the Cinematic Experience na padagos na madadalan sa piling sinehan sa nasyon. Laog naman sa top 6 kan The Clash 2023 ang Bicolanong clasher na si Mark Avila. Ang tabayanan ang sa iyang version kan That's Life ni Frank Sonata asin ang mga twist na i-reveal na mabago sa kapaladan kan top 6 clashers. Level up na fun as in entertainment man ang hatod kan The Bubay and Tekla Show puon sa April 30. Bago mga segment is in games ang nakaandam para sa relaunch kan late night comedy talk show kaibananan sa indang celebrity guests. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pep squads kan 10 NCAA member school nagaandam na para sa NCAA Season 98 Cheerleading Competition sa Domingo, Abril 30. Ang detalye, aramunta kay GMA Synergy Sportscaster Martin Javier. Bilang paghahanda sa darating na NCAA Season 98 Cheerleading Competition, nagkaroon kamakailan ng cheer camp sa San Beda University Campus kung saan nagkaroon ng mga bonding activities para sa mga student athletes at ibinahagi ng Philippine Cheer Union ang mga bagong kaalaman ukol sa mga tuntunin, tamang techniques at safety tips para sa final routines ng pep squads. Dun sa mga activities na yon, tinuturoan din namin sila paano yung proper na lifting, ganon. And syempre, we're also trying to promote the safety as well as yung yun nga, ma-unite yung mga teams at ma-build yung camaraderie nila. Isang buong araw ng tumbling, stunts, sayaw at fun games ang naganap. Nakizumba din ang Sparkle Star na si El Villanueva kasama ang mga conditioning instructors ng Philippine National Police. Masaya at fulfilling ang naganap na cheer camp. Pero pagdating sa Linggo, April 30, game face on na sila para sa NCAA Season 98 Cheerleading Competition. After 2 years of being out, we're back. And we're going back stronger and with more enthusiasm. We're not only excited, but we are committed to make this stronger, better, and more brighter. Kaya't huwag palagpasin ang NCAA Season 98 Cheerleading Competition sa darating na Linggo, 2 p.m. sa GTV at live via livestream sa NCAA Philippines at GMA Sports Facebook at YouTube pages. Mula sa GMA Regional TV at Synergy, Martin Javier para sa GMA Integrated News. Madadalan ang episode na ini as iniba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolavieres. Happy weekend mga kapuso. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.